Hello sopite ho, hiche movie hi kidah umtah hung hi ding hijongle, kihilna thei tah thusim ahi jeh a explain kahin bol got ahi joh e. Hiche movie a hi nupi melhoi tah khat ajipa chunga alunglhai lou jeh a, ama company mama a natong gollhang khat toh ahung kingai thu hon explain ihin bol diu ahi. Movie hi hung gorom thim ding ahi jeh in, ipi hile hiche channel a nahung lut masat pen na ahi ahile, lungset in like, share, subscribe nahin kibol dingin kahin temin ahi. Hiche sanga agorom jep jep ho jong explain ihin bol jing diu ahi. Movie hung kipat pat na hin, movie a dinga main actress Romi kiti nu hi ahung kimu masa pen in ahi. Ama hi company lentah nei ahin, chuteng le chanu melhoi tah tah ni jong hi ana nei tan, ahinlah ajipa hi ana bura thet jeng tan ahi. Nikhat hi ama jong a company a dinga ahung ahile, lampi a hin uicha hang tah khat hin Romi chu pe dingin ahin del jeng tan, ahinlah photlot chang louvin hiche pet laitah hin pasal khat amin Sam kitipa hin Romi chu uichan apena dinga pat in ahin huhdoh tan ahi. Hitihin phat chu hung che che in Romi company a dinga hin interview ahin bol go tauvin, interview a dinga hin Sam jong hi ahung jao kha tan, Romi in jong Sam chu ahin mu mu ahin, Romi in Sam chu a company a natong dingin interview bol lou lai a chun ala pai jeng tan ahi. Romi hi ajipa teh val jeh a chun, ajipa chunga chun Romi chu ana lunglhai jou tapon ahi. Hiche jan a hin Romi jong chu ajipa in hiti chun alupna chung lhon in ajat jat na luppi ding tia agel vang a chun, Romi chu ajipa chunga chun ana lunglhai jou tapon. Hiche jan mama a chun ama jong party khat na hin aga che tan ahile, hiche party a chun gollhang melhoi tah Sam chu toh ahung kimuto kit lhon tan ahi. Chomkhat jouvin hiche party a chun ajipa jong ahung tan. Romi jong ajipa chu toh aga lam khom lhon in, ahinlah alung alhai thei pon, ajipa chu ahin dalhan, aning lang khat na hin ahung dingin aga vet le le ahile, gollhang melhoi tah Sam chu ahin mudoh kit tan ahi. Iga het diu khat chu Romi hi ajipa sanga Sam chunga hi ana lunglut jo pan adan ahitai. Ajing a hin Romi jong a office a aga che ahile, jana party abol pet nauva, alam lam pet nauva, Sam in a necktie kile lhahsah chu ahin mudoh in aman jong necktie chu akichojin a office a chun atouvin, hiche Sam necktie nam chu ana in akam in apet leu jeng tan. Hiche jou phat chomkhat jouva hin ama jong office a pat na chun ahung potdoh kit tan ahi. Hiche nikho mama a hin ama jong lift a aga che ahile, gollhang melhoi tah Sam chu toh ahung kisuto kit lhon in, Sam in jong minute 10 seh seh hijongle akihoumatna nikhat aume atile, Romi in nang toh kihouna dingin ken phat kanei poi atipeh in, hiti chun ahung kikhen lhon tan. Ahinlah Romi secretary nu hin Romi koma chun company machalna ding ahi ahile nakihoumatpi angaije, company khantouna ding ahet jong himai thei hi atipeh in, hiche jou phat na chun Romi jong Sam toh kimuto dinga chun ahung kigel lha kit in, hiti chun amani jong ahung kihou chai lhon phat na hin Romi jong in langa che ding ahung kisa tan. Hiche a hin Sam in jong Romi chu aga atuh tangin, hiti chun amani jong ahung kiveto lhon tan ahile, Romi chu athisan chu themkhat hung sang jep hi ding dan ahitan. Sam chu kiss ga bol ding ati jeng tan. Ahin ajinei chu ahin kigeldoh kit in, hiche hi thil phalou ahi atin, Romi in jong Sam chu adalha mang jel jeng tan ahi. Hiche jan a hin khangkim lang tah hin Romi in jong achanu chu swimming pool a pasal khat toh aumkhom chu ahin mudoh tan. Jingkah a hin Romi in jong achanu koma chun, iti dan a kingaipi chom nanei ja, jan teng le pasal chom toh na umkhom thei ham atile, achanu in jong kingaipi achom nei ding, chuteng le jan le mi chom toh umkhom ding ahi bouve atipeh tan. Hiche a hin anu in jong lunggel khat chu ahin nei tan ahi. Hiche lunggel hi abana hi ihin seidoh diu ahitai. Ajing nikho a hin Romi jong a company a ahung na hin Sam in anung chu ahin del in Romi koma chun, hapta seh a ikihoumatna diu aume atile, Romi in, keiman hapta seh a kihoumatna ding phat kanei poi atipeh tan. Ahinlah Sam in Romi koma chun, i company u dan dungjuija hapta seh a kihoumatna ding hi um ahi atipeh tan ahi. Hiche phat na chun Romi in jong, chuchu ahile hin ve ing kating, phat on kom hin ve lhile le tange atipeh tan ahi. Romi jong jan a hin a company a staff ho chutoh party khat na hin ache khom tauvin, hiche jan a hin Sam jong ana um kit in ahi. Sam in jong Rumi dinga chun bongnoi hi glass khat aga thahsah tan. Rumi in jong bongnoi chu dutah a chun adon chai kei jeng tan. Hiche jouva hin Sam jong Rumi kom lang chu ahin naiphe jin, "Good girl," atin adalha paipai tan ahi. Hiche jouva hin Rumi jong ajipa theater a chun party a aga jao kit tan. Party abol nop laitah uva hin Rumi in jong office a natoh ding kin khohtah khat kanei ji atin. Party a pat a chun a office lang chu ahin jon tan. A office ahung lutlut na hin letter khat hi amu tan ahi. Hiche a chun hotel room number ho, chuteng le phone number ana kijih in ana um tan, hiche chu koidang hilouva Sam in ana jih a, ana dalhah peh ahitai. Hiti hin ajing nikho a hin Rumi jong naltah chun ahung kisem in, alunglai a cham jing Sam toh kimuto dinga chun aga che tan ahi. Ama jong hiche hotel room chu aga lut tan. Ahinlah vangset umtah a chun room sunga chun koima ana um pon. Phat chomkhat jouva hin Sam jong mun chom langa pat a hin ahung vahlut in, hiche a chun Rumi in, "Ken tuni chan geija koima jong kanga khah lou. Chuteng le ka office a letter nana koi jong chu dihlou mong mong ahi," ati le Sam in jong, "Tuni chan geija koima ngah kha louva kei nei nga vang chu ajeh khat um ahitai," atipeh in ahi. Rumi in jong Sam koma chun, "Nangho tobang gollhang melhoi kamu teng le kakitim jou ji poi. Hiche jeh a chun avel vel in nei kimungsah kit tahih in," ati le Sam in jong lunggu a ana gel jing ahi jeh a chun, "Tuni chan geija kasei sei nangai a, hiche lai room a kakou chan geija nahung thei hi keiman midang komin seidoh leng, hichan nahin phah le namasang lam hinkho ichan gei ham khat asuhset thei ahi," ahin tipeh tan ahi. Hiche thu ahin seidoh phat na chun Rumi jong Sam chunga chun ahung kipah dehset in, "Nang hi pasal lunglen tah nahi bouve," atin Rumi in jong Sam chu ajon jang pet jengin, hiti hin amani jong hiche nikho a pat na hin lupkhom chu ahin bol pan lhon tan ahi. Hiche jan a pat na hin Sam in Rumi chu uicha bangin adeidei jin aheile jeng tan ahi. Alangkhat a Rumi jong ajipa chunga alunglhai lou jeh a chun pasal melhoi le thahat chu ana hol jing ahi jeh in, lungneona imacha neile helin Sam chunga chun ahung kisudap le jeng tan ahi. Nikhat hi Rumi jong a in aga lhun a ahile, agel phah lou helin phatseh a jicha banga aumkhompi jing pa Sam chu ajipa le achate chutoh ana umkhom tauvin ahi. Amaho nomtah a aumkhom jing seh u chu hilouvin family party ho a jong hin ahin puile tauvin ahile, Rumi in jong Sam koma chun amani changseh a um pet lhon tah hin, "Eini kikah thu sanga ken ka insung mite kangailut joh ahi. Ka insung vang neisuhboipeh hih in," atin Rumi in Sam koma chun asei tan ahi. Hiche phat na chun Sam jong lunghang tah in Rumi koma pat na chun apotdoh tan ahi. Ajing nikho a hin Rumi jong a company a meeting abol pet laitah uva hin Sam in message ahin thot in, inchung langa kimuto ding ahin ahin kou tan ahi. Sam in jong Rumi koma chun, "Keima hiche company a pat na hin kichondoh ing kating, mun chom in natong tange," ati le Rumi jong alung ahangin, "Hitia chun aum a ahile company a natong hon eiginmo diu, thudoh tampi einei diu, eini kikah thu ahin hetdoh teng leu kamasang lampi kichai hel jeng ding ahi, hiche chu nabol theilou ding ahi," atipeh in, ahinlah Sam vang chu ana nom tapon, company chom a natong dingin akigo tan ahi. Hiche jan a hin Rumi jong lunggim tah a chun alupna in ahung lum tan. Chomkhat jouva hin ajinu lunggim lam chu hepha louvin Rumi chu suh le tung a hin ahin bol le tan ahile, Rumi jong alung ahang behseh in ajipa chutoh ahung kinah lo lhon tan ahi. Hiche jan a hin Rumi jong alung ahan val phat na chun ajipa komin hitin asei tan ahi. "Tuni chan geijin kanopsahna thei chanin neiluppi khah poi. Chuteng le kei jong nang chunga hin kalung alhai jou mong mong tapoi. Ajeh chu nabukhe lhei hi kei dingin aneo val e," ana tipeh in ajipa koma pat na chun janchang noiya chun ana potdoh jeng tan ahi. Rumi janchang noiya apotdoh hi thil dang jeh hilouva Sam toh akimuto dinga che ana hi jon. Rumi in jong Sam gol ho koma chun Sam aga koupeh diuvin asei tan. Ahin Sam in vang Rumi chu hiche jan a hin ana kimupi tapon ahi. Ajing kho hung vah hin Rumi jipan jong Rumi koma chun, "Jan lhah a nathusei chu nagel tahtah a nasei ham?" ati le, sei ding ahet mo man a chun Rumi in jong aw nem tah a chun, "Ahipoi, i company u natohna a kalunggim behseh man a kahin kiseidoh kha ahi joh e," atin ngaidam ana kithum in, ahinlah ajipa vang chu ana lunglhai tapon ahi. Phat chomkhat jouva hin Rumi jong Sam toh ana kimuto lhon in, hiche nikho hin Rumi jong ana kicha lheh in ahi. Sam in jong Rumi koma chun, Eini kikah thu ho kaseidoh dinga nagel ham, kaseisei nanop ding ahi, atipeh in, Romi in jong amasang hinkho avet le thimpi banga jing asah tah jeh a chun Sam thusei sei ngai dinga chun ana nom tan ahi. Room sung khat na hin Sam in jong Romi chu avon ho hi ahin sutsah tan. Hiche jou hin Sam jong akitim lel behseh phat na chun Romi chu mengchan jucha abotho bangin abotho jeng tan ahi. Romi jong hi Sam jeh a hin angol abang leu jeng tan. Sam in jong Romi chu uicha dandan in ana bol leu jeng tan ahi. Nikhat hi Romi in in party ana bol tauvin, hiche nikho hin Romi secretary nu hin Sam hi ahin pui tan ahile, party nomtah a abol nop laitah uva hin Sam jong nungah chom toh alam chu Romi in ahin mu phat na chun akoudoh loi chel in, kei toh phatseh a ilup khom jing hilou ham, ipi dinga nungah chom toh nalam thei ham, atin ana kinadoh dihdih lhon tan. Romi secretary nu chun aumchan lhon chu ahung mudoh lhon tan ahi. Hiche jou nikhat hi Romi jong office a aum pet laitah hin a secretary nu chu ahungin Romi koma chun, nang hitia nanop nop a um thei nahipoi, ana tipeh tan ahi. Romi in jong a-inkote chu phone abol in, meeting khat na che ding kahi e, atin Sam te ho party bolna lang joh chun ana che tan ahi. Party sunga chun mi tampi hi alam uvin, hiche jeh a chun Romi in jong Sam chu ahol lele jengin, ahin mu phat na chun kipah le thanom tah in Sam chutoh ahung lam khom lhon in, amani jong alam chim behseh lhon phat na chun aning thip lang khat na hin ahung kilhondoh lhon tan. Romi jong chu ahung ngau thim tah jeh a chun Sam koma chun, nang hi ole ka secretary nu toh khun hitia hi na um ji lhon ham, atile Sam in, hoiya hiche thu chu sei hih in, nang toh i umkhom lhon bou hi ahin, midang toh hiti hin ka umkhom khapoi, ahin ti phat na chun Romi jong chu ahung kipah cheh cheh jeng tan ahi. Ajing nikho chu ahung hitan, Romi jong a in a aum pet laitah hin a secretary nu hi ahungin Romi koma chun, kei hi promotion neibol louva ahile Sam toh nakikah lhon a na umchan thu hon kaseidoh ding ahi. Hiche chu nanop louva ahile promotion neibol ding ahi, atin Romi koma pat na chun ana potdoh tan ahi. Hiche jou hin Romi jong akigel akigel jeng tan, alung chu adong lheh tan, van avet le sang asan, lei avet le dong asa jeng tan. Hiche jou hin ajipa koma chun Sam toh aumchan thu hon jouse chu aseidoh in, nang chunga kalung lhai lou jeh a hichan geija hi kana chon kha ahitai, lungset in nei ngaidam in, atile ajipa jong alung ahang behseh jengin, ipi dinga ka belei lutna mi nakichepsah ham, hiche vang hi kalung lhai ponte, atin ajinu koma chun, navon ho kigon in lang, hiche lai in hi dalhan, atin ajinu koma pat na chun apotdoh tan ahi. Hiche jou hin Romi jong jahcha akisa val in a farmhouse langa chun ana che tan. Hiche a chun achangseh in gothet thutna hin ana khosa tan ahi. Romi jong a farmhouse umna geija hin Sam in aga juilut peh in, Romi in Sam koma chun, ipi dinga hiche laiya nahung ham, na in langa kiche gangchel in, atile Sam in, hiche laiya kahung lona hi sei hih jongleng nahe nai, atin Romi lunglhai lhaina dinga chun ana um lhon tan. Phat chomkhat jouva hin Romi jipa jong hi ahung vahlut kit in, aumkhom lhon chu ahung tohkha kit tan ahi. Hiche a hin Romi jipa le Sam chu nasatah hin ahung kidel lhon tan. Phat chomkhat jouva hin alel behseh lhon phat na hin akidel lhon chu anga lhon in, Romi jipa in jong Sam koma chun, kajinu in nopsah khompi ding maimai a nakingaipi ahibouve, tuni chan geija hi nahetdoh lou lai ham, atin hahkah in akap tan. Hiche jouva hin Sam jong ahung kiphalam in, kei hin mi insung kitoh kasuhset ahibouve, atin Romi teni jicha a pat na chun apotdoh tan ahi. Sam in jong jicha kitoh dil asuhset nungsang hi vanga chun kisi pumpuma adalhah jouva hin jong Romi hi a farmhouse in aum jing nalaiyin, jingkah ahung hi phat na hin Romi chanu jong hi anu komin ahung tan, Henu, in langin hung kile tan, kapa in nangaidam tante, ama jong tuni chan geijin theatre a pat in ahung potdoh hih laiye, atin anu chu kipah tah in ahung pui tan. Hiche a hin Romi in jong ajipa koma chun avelin ngaidam akithum kit tan. Ajipan jong asen ji chu amil theilou jeh in ngaidam achan kit in, hitichun amaho jong kipah le thanom tah in acheng khom uvin, ajing nikho hin Romi jong a office a natonga ache phat na hin Sam in jong amaho company adalhah chu ahin hetan. Hiche nikho a pat na hin Romi le ajipa jong lunglut tah le kipah tah a chun toukhom lupkhom kiti ho chu ahin bol lhon in, kipah le thanom tah in inchen chu ahin sem tauvin, hiche a hin movie jong akichai jin, explain jong akichai tai. Hiche movie hi kihilna thei tah ahi jeh a, explain kihin bol ahin, koiman asen ji bolkhel chu ngaidam lel anei lou ding ahi ti hi movie in eihil u ahin, chuteng le aban hiche channel a ikimuto kit kah seuvin, nabonchauvin damsel cheh tauvin.